Mḍi awal. Asayes i usiggel n wammag ɣ tguri d wawal ur igin azal. Mḍi awal. Iga-awn asmun ɣ usayes Ɛebdullah Ṭalbali. Azul nnun aytma d istma, azul igan wi ufulki, azul igan win tguri tamaziɣt d wammag igan amaziɣ d ufran n tutlayt immimen as tt igan tutlayt tamaziɣt. Mar didneɣ yili ɣ usayes n ɣassad, amafran-nneɣ d umassan d unaẓur d umedyaz lli bahra isnubbucn ɣ wammas n tutlayt, ad t igan d Si Muḥemmed Aciban. Berrkat didneɣ ɣ usayes. Ufiɣ ya usafar ur t tufi tazizwit, illa nit f uɣaras yan iran wirgan, ar ukan ɣinn issal tteffaḥ adrar, tlekma-k twala, ɛafak a lḥenna. Iwaliwen-ad s tezwar yat talɣat issusmen ɣ dar Ṛṛayes Lḥusayn Lbaz. Nawi-d f ɣunck-ad ɣ wammas n Mḍi awal, ar d nsemmestay gratneɣ d Si Muḥemmed Aciban, ula gratneɣ d Si Ibrahim Iɛezza, ɣ imurig d ma s nnan mennaw ɣ ayt umarg-nneɣ. Hati Lḥusayn Lbaz ɣ nettan iga ɣ wid, ɣ ger inaẓuren lli sawlnin, idru ma d nnan, yattuy ma d nnan, issusem ma d nnan. Nawi-d f xtad, riyaḍ fell-aɣ Si Muḥemmed Aciban, ɛafak a lḥenna, tlekma-k twala. Amud n tfiras ar ittemmeɣ ay s unẓar, illa ɣid, ɣilli ɣilla, nekki ad t-iẓran, adrar irẓem-d i waman, tlej f igran, tlekma-k twala, ɛafak a lḥenna. Lxaṭer ay gan iɣ nmun uhu i tibḍit. Lferḥ ay gan asafar, lhemm ad jjit. Lḥubb iɣ d ur ikki tasa, ma mi tgit. Tlekma-k twala, ɛafak a lḥenna. Lɛin iɣ t-ufiɣ, a gis nsettu lehmum. Lxaṭer ay gan a ssers n tneqqar iẓran. Iɣ aɣ imla ma f aman, aman ɣ udrar, tlekma-k twala, ɛafak a lḥenna. Izayd yini igay zzman axxut-is asaf tirgin, mlad is darnɣ lmal ahelli tẓert, ɣilli ɣran kullu kerzaɣ lxir d ujmil, tlekma-k twala, ɛafak a lḥenna. Illa nit ɣid usafar teftum s usgan, illa nit ɣid lxir ur illi ɣ usgan, iẓḍar i lhemm-nneɣ ur darnɣ adgan, tlekma-k twala, ɛafak a lḥenna. Ur akk nḥtajja wala s iɣ ur irḍan, nṭṭaf leḥbab n tasa ɣikad ad giɣ, wellah ar ferḥaɣ nekki ɣikad ad giɣ, tlekma-k twala, ɛafak a lḥenna. Ar yessimɣur umucc aɣerda ajjit. Nɣal isra ticcent n icrek n tumẓin, ukan ar d neṭṭay nekki igḍaḍ ɣ igran, tlekma-k twala, ɛafak a lḥenna. Imṛebba icuc i takat n kra tirgin, imṛebba icuc i taḍuṭ n kra tuzlin, imṛebba icuc i yan ikurfren iẓran, tlekma-k twala, ɛafak a lḥenna. Sawleɣ nhelli sawleɣ, imma ma driɣ, illa ma igaben lɛar, inna kra igat, illa ma icaṭṭren ay lliɣ, izri s usgan, tlekma-k twala, ɛafak a lḥenna. Ayan ixcen, mṛebba yid ur isban, lhemm ur t-ncrek, ur ad t-ncrek ajjaɣ, asif ingin, ur a gis nessan iẓran, tlekma-k twala, ɛafak a lḥenna. Berrkat didneɣ ɣ usayes ay aytma d istma. Yat tizi ra nilkim d umafran-nneɣ, d umawas-nneɣ ɣ usayes, Si Muḥemmed Aciban. Ɣar ukan yat tizi ra nsfld, ra zwar nsfld i talɣat-ad yumar g issusmn n Rrais Lḥusayn Lbaz. Talɣat-ad acku tga taqburt d ur bahra ttawzmmam s tɣarast ɣilad igan tamaynut. Nsfld gis i mikkad ɣ dar Rrais Lḥusayn Lbaz. Nttat af ra d-nawi acku tggut, ra namẓ ɣilad Si Muḥmmad Aciban, amawas-nneɣ d umafra-nneɣ ammas usays. Nẓra ɣid lliɣ inna: nẓra ka lfaxr ɣ lluz, ula ɣ wargan, ula ɣ lli tcin izznza-tn gar tẓrt. Walli t-ijdrn, walli t-ijdrn afus ikufrn iɣḍr-t, tlkm-ak i twala, ɛafak a lḥnna. Si Muḥmmad Aciban, tllid didnɣ? السلام عليكم سي عبد الله. عليكم السلام، منزاكين؟ لاباس، الحمد لله، كلشي بخير. تهنا الصحة الخاطر. الحمد لله، هي تابعا الوقت، كلشي بخير، الحمد لله. السوام غ أكادير؟ إيوا، لابد، إميك نغ إيكا، إيكا. لابد، لابد. نعم. Ɣar ukan, ṭriyit fell-aɣ Rrais Lḥusayn Lbaz talɣat-ad, tnnit hati sllaɣ-as, lliɣ as-sllaɣ, iggut man gis ufiɣ, iggut man gis anniɣ. Iyyah, iyyah. Ig tugt yumar g-nneɣ kan, meqqar nettini ar bahra nmeṭṭi awal, ar nettiri awalan iḥerran, awalan iɣuẓan ɣ umarg, meqqar kullu ur aɣ-nn bahra taddemt d ma yettini umedyaz. Ra t-ntessusem, talɣat neɣ rrais neɣ walli ttirren, ra t-ntessusem, nna ntessusem, walaynni ur ar ttinin ma f tsusem, d ur aɣ-nn d-ittadden. Ɣikad illa, iggut bahra. Acku lxir-an iga usun, iga lɛilm. Ukan yan dar ur llin imassen ma s a yaqra, ar itceqqu a izri i tmedyazt. Zud aṭbib, ar as-izray, ar as-ittini ha manik yaḍn. Walli yuḍn ur akk issen ma d as-iga lḥal. Iɣ a l'histoire yaɣ mani, walli ɣas izru ɣid ar as-ittini hati gik taɣ krayad, xtad, xtad, xtad. Ar da itɛejjeb ɣ ixf-nnes is kullu gis illa ɣayan. Ɣikan d umedyaz ɣilad iɣ a naqra tamedyazt-nnes. Ar ta ntusa isawel ɣ tfelsaft, isawel ɣ lmenṭiq, isawel ɣ lijtimaɛ, isawel ɣ nnaqd, isawel ɣ rremz, isawel ɣ lusṭura, isawel. Ukan ar ittini wah max rrayes-an iɣra kullu ɣ unck-an. Walaynni ma iɣẓan awalan lli d-ittḥi, ixṣṣa ad t-tɣert kiyyi s ɣ unck lli dar kiyyi imassen. Lli igan wa uzemz. Bac ad takzem ayt uzemz. Iwa ti ɣ unck-an ɣilad. Ɣ unck-an naf d-nseggra s namḍi awal. Fa ntad d ma s inna, d ma yura, d ma f d-yiwi umaziɣ s tutlayt tamaziɣt. Ih, ukan ɣilad walli isawlen neɣ d walli yuran. Hati ur a ittara i uzemz lli ɣ illa. Ar ittara i uzemz lli rad d-yac s lqeddam. Lli rad t-id-iḍfer, ya. Haka. Idan ɣ unck lli yusi wawal-an ula tirra-yan, ixṣṣa ad t-iɣer bab n uzemz. Ad ur ini uhat azemz-an lli izrin ur iẓḍar. Muḥal is ra iqṣad ɣ unck-ad lli nlkem nekkni ɣila. Walaynni hati kiyyi ammu t-yura. Mra ur issin is ra yili ṣṣbeḥ, ur akk ra t-yara, ula ra isawel, ula ra d-ifel ma tkusut kiyyi iɣ yad ifta. Tuẓant. Iwa, mani ɣ rad as-d-nebdu ɣila? Ur akk iḍhir tɛemmer illa ɣadi. Smaqqel ɣir ɣilli ɣ tizwar, ɣilli ɣ gis izwar, amakraḍ amezwaru, lla sgit, ufiɣ ya usafar ur s-tufi tazzwit. Illa nit f uɣaras yan iran wirgan. Acku talɣat d beɛd hati wirgan a gis yaddra. Ar ukan ɣinn issalla tteffaḥ adrar. Wirgan, mani gan wirgan beɛd? Akka ssnen mani gan wirgan. Nniɣ-ak, a sidi, lmuhim, hati tessent kiyyi mamnk s-t-ɣriɣ, tegra-yi dik teẓrit. Ɣila hati awal yarḍnan aya. Ẓer ɣila d tamedyazt-ad, isenti-tt s tɣawsa lli aɣ-isnuntuken ɣ uswingem. Acku nekkni ma nessen mas d tazzwit, ar takka asafar. Is illa ma d-ikkan nnig n tamment lli igan asafar n kaygat. Nittan inna-k ufiɣ ya usafar ur t-tufi tazzwit. Ikum ma t asafar-ad. Ma t-igan iga-t tayri. Tayri, ixṣṣa a niri gratnɣ, a niri tamazirt-nɣ, ixfawn-nɣ zwar. Zwar nqbel ixfawn-nɣ. Ixf-nnek tirit, amur-nnek tirit, kullu ma d ak-issutlen ɣ uklal-nnek ula willi ak-issutlen meẓẓin ula meqqur. Yeɛni ar d-nteffuɣt ɣ wamur, ar d-nteffuɣt kullu ɣ ufgan, ɣinna ɣ illa ɣ iggi wakal. Wanna igan asafar lli ur teẓḍar tazzuyt ad t-teẓḍa. Ifulki, ifulki, ifulki. Ukan ma igan bahra asmi tuɣ dar lbaz. Nettan dars kra n lemsayel, yeɛni ar nsawal ɣila zud awal iɣ iwrar n ssatay. Maci wi imafran lli ittaran. Huwa, iɣ tsellat i umarg-nnes ra tinit nettan ar iskar cciɛr lmejzu. Yeɛni lli igzmen, yeɛni amarg igzmen. Walaynni netta hat awal-nnes iga addad wawal n wiyaḍ. Ufiɣ ya usafar ur t-id-tufi tazzuyt. Acku ad iskar netta rriḥ, ar gis ittazzal. Ar tɣalt is idrus wawal, walaynni netta ɣ usekk lli yusi. Tsemma-s tazzla, lli d-itiwi luqt uzemz ad lliɣ nella nekkni lli mu ttinin zaman ṣṣurɛa. Yawi-d gis amargan ifessus, walakin yusi ɣ unck lli yettasi walli yeẓẓayen. Tuẓamt. Tuẓamt. Zud ɣikka diɣ tennit, matalan, awi-d rriḥ nna lli trit lli igaddan d ammas, ufiɣ ya usafar ur t-id-tufi tazzuyt. Ala dani illan itfuɣ ar-as yan iran wirgan. Ɣas daɣ tennit. Ufiɣ ya usafar ur t-id-tufi tazzuyt, ila dan illan itfuɣ ar-as yan iran wirgan. Hatin igaddan iddisen waxxa cewwren. Rriḥ n Lmehdi. Walaynni luqt lli t-ittini netta, ar gis isektar ar tɣalt is idrus wawal-nnes. Walaynni netta igadda d iwaliwnan. Idan meddi izayd kacjdid dar lbaz. Awwalan beɛda ibatuten lmawaḍiɛ lli yetnawal netta. Nnaqd lijtimaɛi. Ṭṭariqa lli ur ukzen wiyaḍ. Dars nnaqd lijtimaɛi. D ammas, nɣ ikan tifessayan lli dars illan ɣ rriḥ, dars tamawayt ifessusen. Ukan ɣ unck ad ay dars iɛejben bahra, lli s-imiyez f wiyaḍ. Fulki. Nɣ ik iɣ trit ad ntrem, Ɣar akka nbder izd Wirgan, is tga ljamaɛa yan igan taqarawit tlla ɣ liqlim n Lḥewz. Iyyeh. Tili ɣ idrar n Lḥewz. Smnid n Talat n Yeɛqub, smnid yudrar n Ṭubqal, tlla ɣ Tattuyt, tessusem, tili f Yili gis ufulki lli f isawal. Yili gis ufulki ggun. Afulki ufgan. Ig umezruy-nnes wad meqqurn. Tili f wasif n Nnfis. Tlla ɣ udrar meqqurn, ɣ udrar n Laṭlas, Laṭlas lkabir. Ya, daddat-sen yidrar n Laṭlas. Ra tt-sul nawi tajmaɛt f udrar n Maya. Ya, ya, ya. Hati ɣanna fakenni, ɣinna d-ikka Lḥusayn Lbaz, isker talɣat-ad, inna ufiɣ ya usafar ur t-id-tufi tazzuyt, illan itfuɣ ar-as yan iran wirgan, ar ukan ɣinni ssalla tteffaḥ adrar. Smaqqel wa, smaqqel. Hati, yeɛni awal-nnes, awal s wayeḍ, ar k-ittfaja, ur am tisal iɣikan. Ar ittaki zɣ ya wammag s wayya, yaggugn f walli izwurn. Ur iskar zud tirra imarirn lli iskarn aseqsi, d ammas n tamrarut f useqsi. Ya, ljawab, ya, ya, ya. Sual jawab. Netta ar d-ittini, dars lxabar bzzaf. Dars lxabar. Aneɣmis. Aneɣmis itabeɛ aneɣmis. Walaynni aneɣmis izwurn d wis sin, mecka asen-galan. Abatun uneɣmis izwurn naḥyat, abatun wis sin naḥyat. Ẓriɣ ufiɣ asafar, ẓriɣ inna-k, ar ukan ɣinni ssalla tteffaḥ adrar, hati ṣṣura-yad, hati tceqqa bzzaf, tceqqa. Mɛlum. Wala netta ad iyi-isnunfn luqt lla ssellaɣ, imi la ur d-uciɣ ad s-tt-ffreɣ d lɛaql-inu, ay lliɣ iyi daɣ inna ɣ umakraḍ wis semmus, iga-yi zzman a xuti tasaft rgin. Iga-yi zzman a xuti tasaft rgin, ya. Ẓer, tamrarut-nnes tga felsafiya. Yeɛni ikcem ɣ ammas n, ma d as-tinin tigurremt, yeɛni ṣṣufiya. Ẓer, rredd-nnes mamnk iga, ur igi rad ntaqmeɣ, rad nɣaɣ, rad skreɣ, uhu. Mrad dis. Darnɣ lmal. Darnɣ lmal, ahelli tẓert. Ẓer manik askaren medden istummen aman-nsen. Lli igan unẓiẓen. Ɣilli ɣran kullu kerzaɣ lxir d ujmil. D ujmil. Acku ur ad tinni tam d insan lli yeẓran tasaft rgin is izwar, ur ad tinni tam. Yaɛni ẓr manik s a itjaza. Ar gis ittskar uxccan, walaynni ar t ittarra s ufulki. Hati ɣunck-ad, yaɛni ar aɣ immala ya usserwas n ufgan lli bahra iṭṭafn anli iẓẓayn. Allah ya wddi. Istaln tiɣawsiwin ar d isita lli gisent ifulkin. Lli nit igan asafar lli f a isawal. Asafar ur t igi lḥerb, iga-t ssilm. Iga-t ufulki, iga-t tayri. Tuẓant. Tuẓant. Iwa, nniɣ-ak a sidi, uggar n ɣikan, ufiɣ-n mas d lbaz issutl-d kullu i tussna n tmeṭṭi, yaɛni, ma rad ak-iniɣ, yaɛni linsaniya, ttaqafa linsaniya lqadima. Aylliɣ nnibi-d dar Aflaṭun d Aristu. Tlahwant lli ɣ a isawal s tayri ad lli s ak-nniɣ. Isker gis kra lɛar, inna-k a gis skreɣ lxir d ujmil. Nniɣ-ak a sidi, ɣ uzmz lliɣ ra nsawal s tayri dar lbaz, a t-in-ntafa iddukkel ɣ iẓri-ns d Aflaṭun. Acku ammak n tayri, mahiyat lḥubb, ɣ dars irɛi gis umeẓẓul, lmenṭiq, d tigurremt, ttaṣewwuf. Ɣiklli d-iwi Aflaṭun f tayri, inna, ɣiklli ṭṭerjama n nneṣṣ n Aflaṭun. Tayri tamstit tga-tt x talli ismattayn asɣunf n ulawn s tayri. Tayri tamstit, hiya tga tidet, tamstidet. Tamstit illa ɣin lidɣam. Yaɛni lmaḥebba lḥaqiqiya aw lḥubb lḥaqiqi. Tga-tt x talli ismattayn, tuḥawwilu asɣunf, lkurh, n ulawn s tayri, lḥubb. Ẓer ttḥwil. Asmatti. Smatti aɣiluf, lḥuzn, s tadawit, lferḥ. D timeṭṭit, ddemɛa, s uzmummi, libtisama. Wa d inna-t Aflaṭun. Ya, inna-t Aflaṭun, ya, ya, ya. Ya, awa ẓer ɣilad tiyyi lbaz ma s inna. Acu, ur d-isan skirkis. Ɣunck-an illa, ati rad t-tẓert. Ɣikan d tayri ɣ dar lbaz ɣ nttan. Ar tsmattay aṭṭan, tsir gis asafar. Yutin walli illan ɣ tammnt lli d-ittekkan aḥlig n tazzwit. Tayri-ad-ns nttan, tga tin ugens n iman n igurramen. Ẓrit lmaḥebba ṣṣufiya, waḥed lḥubb ṣufi. Iman n igurramen lli ur iferrun tiggas d waṭṭan s tulutin-nsent d ma tent-irwasen. Ad lliɣ inna nit ɣi ad tẓert meck d lxir d ujmil ara d-skren. Tga talli ittilin ɣ wamud n tfiras. Ẓriɣ inna amud n tfiras ar ittemɣay s unẓar. Ayye. Illa ɣid. Amud n tfiras netta. Amud n tfiras lli yakkan tiyafutin meqqar-asent d ur ittagem yan aman. Acku ntent ar ssant ɣar s unẓar. Ur qqen s yan ad tent-issu. Temmutti ɣid tayri ukkus, yaɛni kksen-as tissi, ur as-tesswam. S tikki d isuf d ljud, lkaram u ljud. Ɣil amakrad wis sin. Amud n tfiras ar ittemɣay s unẓar. Illa ɣid ɣilli ɣilla. Nekki ad tt-iẓran. Yaɛni iga cahid ɛiyan, ɣunck-ad ur d-is, iga cahid ɛiyan iẓra-t. Adrar irẓem-d i waman n tlej f igran. Ya, adrar irẓem-d i waman n tlej f igran. Ya. Nniɣ-ak a sidi, hati maci d ax tifiras ay iswan ɣ waman udfel. Hati igran. Udfel daɣ iɣ d illa f igran, hati ur d-is a ten-issilel, is a ten-inqqa. Ar ten-ittexnaq, ar asen-ittegga taqqayt. Ar kiɣ ibda, ar d-ilqa lḥal, kra da tteggan aman. Iga-t lḥal, iga-t lḥal. Nniɣ-ak a sidi, tsemmatti ɣ wis kraḍ iwaliwen, imakraḍen. Tibḍit s tamunt. Lxaṭer ay gan iɣ nmun, uhu tibḍit. Uhu tibḍit, hati teẓrit. Yaɛni tamunt, ismutti tibḍit bac ad teg tamunt. Ma iga wanli t-ismuttin, huwa tayri. Ismatti daɣ lhemm s lferḥ. Inna lferḥ ay gan asafar, lhemm ad ǧǧit. Hakkak. Yili ḥetta ɣ wammas umakraḍ wis 12. Iɣ tufit ansi s-taggt. Ya, wis 12, ya, ha-t lguddam-inu. Nekti d aḥbib-inu, ma mi riɣ lahmum. Nekti d aḥbib-inu, ma mi riɣ lahmum. Iɣ aɣ iɣurra rad azzlɣ, akiɣ iẓran. Iɣ aɣ ifla, mani riɣ, ntta kad riɣ. Ɣikad as kullu isflsa lbaz i tmedyazt-ad-nnes unuɣen n tayri, ألوانا من الحب. Aylliɣ d-yucka lli yaggun asulil, lli iddɛan s tiṣmmi. Zud ɣ umakraḍ wis 16, iɣ tufit ad t-id-tẓrt. Amakraḍ wis 16 inna gis: Lḥubb ar iṭṭar, yut asulil igbut. Wanna igan ccahid, fell-as ur nzayd. Dalil. Illa ɣikan. Aylliɣ d-yiwi f talli yaggun asulil lli iddɛan s tiṣmmi. Ɣikan lli s tnnit. Ar ikkat asulil igbut. Igbut. D xtalli d-issaẓen ma yaggugen. D xtalli d-issaẓen lxir, sittin aggan-d ccer. D xtalli d-issaẓen tiẓiḍar, sittin talkakt. Ɣ ammas kullu lxir-ad rad t-in-taft ɣ ammas n wis sḍis imakraḍen. Wis sḍis. Ɣar ukan iɣ nkemmel f wis 16, a tura inna lḥubb ar iṭṭar yut asulil igbut. Inna kula yan d-yufan, yan d-yufan illa ɣ lxenct ignut. Hati ɣin daɣ iferreɛ gis. Ula ya icaṭṭren ar sers ikkat ibrit. Hati iɣ trit ad fell-as nsawel, nsawel fell-as. Fell-as nsawel yan imik. Acku, nɛam? Nniɣ-ak fell-as nsawel, fell-as nsawel yan imik. Ya, ɣilli ɣinna, ishel-i nekki ɣila cckel lli s tnawal ɣ lfikra, di s tmun ɣar tkemmel. Walakin ma kayn bas, inna-s الحديث ذو شجون, ma kayn bas. Inna-k, acku ar nsawal ɣilad nekkni f ماهية الحب. Ya, ya, ya. Ɣ unck-a nhelli, lḥubb ar iṭṭar, yut asulil igbut, yeɛni ɣid ar nsawal nekkni, ɣilli ɣa ismmattay, ɣilli ɣa tsmmattay tayri taɣawsa, zɣ ɣikelli ixcen ar ɣikelli ifulkin. Iga-t lḥal. Amma ɣid ɣilad iɣ nɣra wis iwaliwen ɣ umakraḍ-ad wis 16 d wis kraḍ, hati gis lmaɛani yaḍn ma t-igan. Ula yan d-ufan illa ɣ lxenct ignut. Ignut. Acku walli ittirin ur a iẓerra lɛib n walli ittiri. Illa ɣ lxenct, iga-t ɣ lxenct. Ɣ unck-a igan mɛna-s walli d-yufa lḥubb, yeɛni illa ɣ lxenct, yeɛni teɛma-t tayri f lɛuyub n walli ittiri. Ar as-ittzayad ignut ɣ lxenct-ann, yajj-it gis ur zur issen is illa ɣ lɣalaṭ. Ẓil. Ula ya icaṭren, ar sers ikkat ibrit, acku ma d wad illan ɣ ammas lmertan. Walli ilan lɛaql, walli itfekkarn. وبالجهالة، متى كانت سينا؟ في الشقاء ينعم. Ya, وذو الجهالة في الشقاء ينعم. Ya, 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 ya. Walakin wad lli icaṭren, ɣanna f imerret, ɣanna f ur ili lxaṭer ula. Yeɛni, illa f tmara. Ula ya icaṭren, ar sers ikkat ibrit. Yeɛni, ẓen cckel lanwaɛ illan ɣ ammas n tayri. Fulki. Nekkni ɣilad ar nsawal yadlli s izwar ɣer tayri, s lmeɛna lli ɣad ittafi taɣawsa ixcen, tesnfelt s talli ifulkin. Ɣ unck-a nna f nsawel ɣ akud-an. Walakin lli ɣ tnnit ad nkemmel kullu amakraḍ n 16, hati ɣikan iga lmeɛna-ns. Yeɛni walli k-ittirin ur iẓerra lɛuyub-nnek. Xtanna igan lxenct. Ya, ya. Ɣar ukan, hati tsmattit awal s umakraḍ wis sḍis. Ɣilli ɣ inna, illa nit ɣid usafar teftum. Teftum s usgan. Ya. Lli ɣ ur illi. Teftum s usgan lli ɣ ur illi. Han nnaqiḍ-nnes. Illa nit ɣid lxir ur illi ɣ usgan. Hakkak. Lxir d nnaqiḍ lxir. Ya, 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 ya. Nẓar i lhemm-nneɣ ur darneɣ ad. Ya, ya. Tamazirt-nnek lli k-ittirin, ar ak-tenfal tiɣawsiwin ixcen, tecc-ak tilli ifulkin. Llant ukan ɣid ɣ dark, ad tent ur s-tigilt ɣ mani yaḍna. Ya, ya, ya. Wa k-itini ad ftuɣ s ɣid, ftuɣ s ɣin, acu ɣin yuf ɣi. Ur illi ma yufen ɣi. Ɣikan sakin nnan ttaɣya. Fulki, fulki. Si Mumman, ɣ umudid-nneɣ, akka daɣ nsfeld i yimikk i talɣat-ad-nnes. Ɣar yan imikk, meqqar aɣ tebbi, ur kullu tezzugaz, acku tga baɣa taqburt. Ukan nemḍfer didk awal, amma yessusem didk wawal, d ufran-ad n talɣat yumar g Wirgan, nekka d Wirgan, dar Lḥusayn Lbaz. Ɛafak a Lḥenna, tlkm-ik itwala, tsusem ula ḥtta rriḥ lli ɣ ttiga. Ɣar ukan mad nnudd ɣilad, nudden d iwaliwen-nnes. Ad nezri ɣilad ɣ dar Uflaṭun, s dar Aristu, yak beɛd? Waxxa sidi. Acku ɣilad ammag n tayri bahra issusmen. D xilli d fell-as yiwi Lḥusayn Labas talɣat-ad-nnes, hati nna nudden did-s, zeɛma, ɛafak, ɛafak a Si Mumman, ɛafak a Si Muḥemmed. Tbarek Allah. Fulki, fulki, tbarek Allah. Tbarek Allah. Netta ad iɣzan ɣ uneckan. Ya, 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 ya. Neɣ akka d nekk Si Lḥaj, lliɣ nsawel s ammas n tawnit, lxaṭaba, ɣ dar Aristu. Ya. Ar nettafa aṣṣedr-ad ɣ nettan, ma yid kullu yiwin aylliɣ ɣriɣ tamedyazt, aylliɣ nettuqeɛ s ɣ uneckan. Ma yid yiwin. Ya. Kraḍ lli s as iga, kraḍ, kraḍ ar wi gan. Ya. Kraḍ iwaliwen, kraḍ, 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 kraḍ. Ya, ya, ya. Kaygat kraḍ, ar as ittini, ma tagli, tlikim i k-itwala, tlikim i k-itwala, ɛafak a lḥenna. Ya. Lmuḥasaba ɛendak, ya. Ɛendak lmuḥasaba. Ya. Ilma yestabɛed i Rebbi, ɛafak a lḥenna, iɣ yur cewwert, iɣ ra fell-i teḥkimt ad ibahra. Awal-nni dinna yestabɛed, ya, ɛenda lḥsab ɣer lqeddam. Ya. Ini-as ɛafak a Rebbi, ad ibahra ur tmerret. Ya, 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 ya. Ukan ɛafak a lḥenna yiwi-t-id f iles n temɣarin lli d-iterran. Ya. Tlikim k-itwala d irgazen. Ya, ɛendak. Rad lbal. Ɛenna muḥasaba ɣer lqeddam. Netta s temɣarin, ɛafak a lḥenna, i Rebbi ur d-ijubr as ad tbahra ur tmerret. Ya, igna-tt kullu s ɣ uneckan. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Nniɣ-ak a sidi, kraḍ iwaliwen lli d-ittawi, ar ten-ibeddu s tmuɣult lli ɣ llan sin-an lli yan ar iẓẓmaw, yan ar ittḥellil. Ɣiklli s ad tinin ɣ dar-nneɣ inna-k ar itteqd ar izɣura, iɣ ikanna ɣid isker. Ya. Ar itteqd iɣ inna tlikim k-itwala, ar izɣura iɣ inna ɛafak a lḥenna. Illa gis qed zzur, qed zzur. Qed zzur. Ya. Yeɛni hati, ar kni tissala wala nit ma kayn bas hada safar nit ayan. Ẓil. U fiɛlan, nnaqd lijtimaɛi hati iga safar. Meɛlum. Nniɣ-ak ar aɣ-nissagga s uṭṭun n tawnit, aqsam lxiṭaba. Ya. Lxaṭaba, dar Aristu, lli nit igan kraḍ ɣ tnin, ɣik adlis ak-nniɣ. Ya. Tamezwarut tawnit tameslayt, lxaṭaba listicariya. Ya. Xtad lli ittilin ɣ yan uẓellu fi amrin ɛam. Aẓellu amessudel. Neɣ d anagmaḍ, anagmaḍ lli igan xaṣ. Ya. Lli ittilin ɣ uzemz n imal. Hati iga muhim, itterra yan isefliden i uzemz lli f a nsawal x kaygat wanaw n ɣayad n tawnit. Ya. Akka tameslayt, azemz-ns iga imal. Ya. Yeɛni listicara. Ya. Listicara, ar k-ittestacar ɣassa. Walakin bac ad tfit ɣ lli s ak-inna, ɣilli x-istacer imal. Gat lḥal. Tis snat tawnit tanezzarfut, yeɛni lxaṭaba lqaḍa'iya. Ya. Abatu-ns, lmawḍuɛ-ns, mawḍuɛuha, iga-t asumu, lɛadl wal inṣaf. D uzdum, ḍḍulm u lmaḍlama. Ya. Ukan tinawt-ad tekka f uzzenzu, f liqnaɛ. D uzemz lli ɣ a ttili, iga-t uzemz amezruy, ar ittili ɣ lmaḍi. Ɣ nfa ttinin ttarix amezruy, acu ar ittara ɣaylli izrin, ur bɣa ira yili. Ya, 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 ya. Tis kraḍt gisent, tawnit tasdrizt, lxaṭaba liḥtifaliya. Ar gis ittili uluɣ d ussergem. Hati teẓrit nit ɣ ammas n tmedyazt-ad. Ad as-inna Rebbi yeẓran. Ya, ya. Nnan ad yan. Ya. Uluɣ d ussergem. Amma azemz-ns iga-t anmgunt, lḥaḍir, ɣassa. Kraḍ uṭṭuyen n tawnit, lli s nenna ɣilad, tameslayt, d ammas n tanezzarfut, d ammas n tasdrizt. Neɣ kraḍ uṭṭuyen ad n tawnit tarisṭit, ar aɣ-d-ffalen iseqsiten f usserwas-nsen ɣ dar lbaz. Mani ɣ llan lamtila-nsen ɣ dar lbaz. Ya. Ra nini f usserwas grat-sen ɣ uṭṭuy amezwaru, yeɛni lli igan tameslayt. Ya. Iga-t ɣilli ɣ a isawal lbaz s tmuḍan n ugdud s ma iga. Agdud-ad lli ɣ iga netta nit yan gisen. Ya. Lli d-itsn idran afulki d uxccan. Ɣid a ɣ itegga yiles n lbaz d imedyazen yaḍnin igunsas, nuwwab. نوابا. Ya. Ay mujtamaɛ. F walsiwn n ugdud s tugt ma iswingim ɣ inzgumen n ufgan. Ar ilssa inzgumen-an ar kullu gin wins. Ya. Ilmma ar isiggil s ufukku zɣ taggurt n tmeslayt lli s nnaɣ ad ntessat. Ar isiggil s ufukku ka muqtaraḥ, ka isticara. Ya. Arkud nna t-yufa i yixf-ns ilmma imla-asn-t s ad sunfun isunfu ula nttan. Iẓil, iẓil, iẓil. Ukan ɣid aɣ nssyafa s uzemz n imal lli ɣ a ittili unfassay n tmukrisin n iḍyam. Ẓran akraḍ wis sḍis. Ya. Iɣ tufit tẓert i Rebbi. Wis sḍis, inna gis, a Ssi Muḥemmed, illa nit ɣid usafar. Teftum s usgan. Teftum s usgan. Illa nit ɣid lxir, ur illi ɣ usgan. Ya. Nẓḍar i lhemm, lhemm-nneɣ. Ya. U darnɣ adgan. Ya. Nẓḍar i lhemm-nneɣ, u darnɣ adgan. Yeɛni lmacakil-nneɣ lmaḥelliya ur ad tent-nrẓem s lwasail lxarijiya. Ya. Lhemm-nneɣ iga ugens, ixṣṣa ad t-nfukku ɣ ugens. U darnɣ adgan, yantami ila hada lwaṭan, u darnɣ. Ya. Akken i uɣid uɣim, yeɛni lmuntami. Ya, ya, ya. هذا الهم همنا نحن. Ya. Iga kullu winneɣ. Iga kullu winneɣ. Ya. Nniɣ-ak a sidi, iɣ ur kṣuḍɣ ad skerkseɣ, rad iniɣ mas tanumalt-ad tagensast, yeɛni nniyaba-yad. Ya. N yan f ugdud, yan ay inub f ugdud, yeɛni zud ɣid ɣila amedyaz, zud lbaz. Asakm naḥya amedyaz yusin tabrat, d walli helli yessudan s iwaliwn f rriḥ yawi-t wayaḍ. Ya, ya, ya. Yessuda rriḥ yawi-t rriḥ. Ya. Rriḥ izwurn zeɛma wi umarg. Ya. Rriḥ wis sin iga lmuɛerrab, yeɛni waḍu. Ya, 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 ya. Amma sserwas wis sin, rad t-yakz yan yaqqran neɣ isflid i tmedyazt ad yuddɣen inuwwem. Ya. Ilewwnen, mutalawwina. Ya, ya. Iɣ n fell-as ismun iẓri d usfeld igan imuggḍen, imuggḍen, waɛyan, ad tini hada muggeḍ, hadi tamaziɣt ayan. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Tamaziɣt ad tga. Ya, tamaziɣt ad tga. Imuggḍen. Ya, ya, ya. Waɛyan. Muggḍ, ya, ya. Ya, muggḍ. Ya. Tlahwant ɣilli ɣad ittawi f uẓeḍḍum n ma imqquren f ma imeẓẓin, yeɛni ظلم الكبير للصغير أو القوي للضعيف. Lli isɣawsan ifassen n ufukku ma yakkan azref i kuyan s usumu, s lɛedl. Ya. Zud ɣilli ad nettafa ɣ uncekka, ɣ ammas umakraḍ tam d tẓa d 14, iɣ trit ad ten-nezri, nezri-ten. Inna ɣ wis tam ar issimɣur umuccaɣ rḍan ajjit. Ha. Nɣ ali s ra ticc ntni crkn tumẓin. Ya. Ukan ar d-nṭṭay nekki igḍaḍ ɣ igran. Hakda. Yeɛni willi isergen ɣ ammas n uzeddum, cerken tamexxart grat-sen. Ya. Lmuhim, lxir ad ikcem daxel tsertant, nekkni ur nsawal f tsertant ɣassa. Ya, ya, ya. Walakin yiwi-d f gar tiɣawsiwin, ya. Gar tiɣawsiwin, ya, wala xkad nit yuda kullu unckad lli ɣ inna ar issimɣur umuccaɣ rḍan ajjit. Yeɛni, ẓer tamassayt, lmes'uliya di ta nekkni nessiwes gis ɣ unckan. Iɣ ur ntenhu. Ya. Nezri s wis tẓa. Iye, waxxa. Inna imṛebba. Aycuc. Aycuc i takat n kra tirgin. Iye. Imṛebba aycuc i taḍuṭ n kra tuzlin. Imṛebba aycuc i yan ikufṛen iẓran. Nekki ɣ akud an lliɣ as slideɣ, ufiɣ n mas d amakraḍ ad wis tẓa. Ya. Zud illa gis ca lḥaja nekki ur iyi-d-tucka tgadda. Ya. Acku leɛfit iɣ as zayed tirgin ad isra bahra, terɣem rad is as-ifk iẓran. D walli ikufren yufa ad as-ifk tirgin. Ya. Ḥtta zud iɣ as mmulẓent snat-a. Imken, ya, neẓḍar ad nini xkad, neẓḍar ad nini xkad. Imṛebba aycuc i takat n kra iẓran, bac as sul ur tzayed ad tebqa. Imṛebba aycuc i yan ikufren tirgin, bac ad t-id-tḥerg. Ya, ya. Walakin nit tuẓẓumt iccuck as dgis lli ɣ inna imṛebba aycuc i taḍuṭ n kra tuzlin. Hati xtan ɣilad ay igan inigi. Xtan ay igan inigi, ya. Xtan ay igan inigi f walli izwurn d walli igguran isul gaddan. Ya, ya, ya. Acku ixṣṣa lɛfit-ann ad txsi. Ixṣṣa walli ikufrn ad as-ifk jahennama ɣ ddunit ur ta ikm lixrt, lli igan tirgin. Ya, ya, ya. Ɣinna ɣ imuggur wawal d wammag. Ama iɣ issuda ɣar rriḥ lli bla ammag, walaynni hati tucka-d, maci muckil, ur dis a nttẓi. Is ahlli nttini mas d tamimt mra dis as tgit imikk n tisnt, wala kra iɛdl-ak-d atay, ifk-ak atay, manik d icu atay. Illa yan umdakul ittini awa ig atay, walaynni nekkni ar ak-ittini wa ixṣṣa-t sskkar, idrus-as, izayd-as, kan. Awa ɣid ɣinna ixṣṣa-t imikk n tamimt. Imikk n tamimt, txṣṣa-t. Izwin d igguran, hati rad as-ittfaq kuyan. Fulki. Si Muḥemmed, ad nzri s wis 14. S wis 14. Ar aɣ-tesflidm aytma d istma tizi yad nit, mḍi awal, lli gan wi ufran n tmedyazin d ufran n tutlayt tamaziɣt. Si Muḥemmed Aciban, amafran-nneɣ d umawas-nneɣ, nili n talɣat n Wirgan Wirgan n Ṛṛayes Lḥusayn Lbaz. Wis 14 inna gis: Nẓra-k a lfaxr, issusem dars ɣid, issusem ɣid lli ɣinna. Nẓra-k a lfaxr ɣ lluz ula ɣ wargan. Lli sul ixṣṣa gis yili. Ya. Ula ɣ lli tcin izzenza-tn gar. Gar ad tẓrt. Gar ad tẓrt, ṣaḥ. Matta gar-an, hati iḥban afgan. Ya, iḥban afgan, ya. Nẓra-k a lfaxr ɣ lluz ula ɣ wargan, yak. Ula ɣ lli tcin izzenza-tn gar ufgan. Gar ufgan. Ad tẓrt. Walaynni ntta lliɣ d-yuca ɣ lmizan. Maci lmizan liqaɛ n lḥni. Uhu. La, lmizan lmenṭiqi. Ya. Ma igan ad tɣid iniɣ izd ad s-gaddeɣ ɣer lqafiya iniɣ gan, gan s tin, wala ad iniɣ ad tẓrt. Ad tẓrt, ya. Ad tẓrt. Ya. Imi la tẓrt ay ẓẓayn uggar iɣ is-gadda. Ya, tẓḍay bahra, tẓḍay, ya. Tamiwin iɣ inna wirgan inna afgan, uhu. Walakin lliɣ inna ad tẓrt a bahra yuddɣen. Nẓra-k a lfaxr ɣ lluz ula ɣ wargan, ula ɣ lli tcin izzenza-tn gar ad tẓrt. Walli t-ijdrn afus ikufrn iɣḍr-t. Hati daɣ ɣin iga, walli t-ijdrn afus ikufrn adgan. Ya, ya, ya. Walaynni ikkes daɣ adgan ig nn iɣḍr-t. Ya. Ma d ak-inna mas ur ittabaɛ ccekliyat, ar isiggil s lmeɛna. Ar isiggil s lmeɛna, ur ittabaɛ ccekliyat. Ya. Walaynni yan iẓḍarn a ismaggar afulki n tirra d ufulki n wammag, bṣaḥt ur ixcn ɣikan, acku illa ɣer tutlayin yaḍnin. Ẓil, ẓil. Nniɣ-ak a sidi, ẓr ya ufus ɣid, gn afus, kkes afus. Ɣ ammas umakraḍ ad wis 14. Ya. Illa gis gn afus, kkes afus. Ya. Mani ɣ illa gn afus? Leḥbaq. Skrn-as ajewwal-nnes, ar t-sswan, ifejjij d ugayyu-nnes ibuh, ibuɣlu. Sul leḥbaq ntta hati ur igi tagejdit. Ya. Bac zeɛma yamẓ s iẓuran ɣ wakal, ur ad t-irar waḍu wala, nttani irxa zud ajeddig, yazɣ ijeddig ntta. Ya, ɣilad amakraḍ wis 13 waya. Ya. Ɣilli ɣ inna ismun leḥbaq asafar yawi-t iḥḍu-t. Ya. Ukan. Ar asen-d-ittḥukku ɛicciwin yaḍna. Ukan ar d-ittagga ɣ ujiwal. Ad tẓrt. Ad tẓrt ma iga zeɛma, ar asen-d-ittḥukku ɛic. Ya, ar asen-d-iskar ɛic. Acku illa ɣ ujiwal, ajiwal iga-t lbaz, iga-t lbaz. Ih, lbaz. Ar asen-ittini leḥbaq, hati nekki waxxa ur giɣ zud lluz, ur giɣ zud argan, ur giɣ zud lli tcin, ur giɣ taddagt meqqurn. Ya. Walaynni, illa dari zzher acku ufiɣ ma yi-tteggan ɣ ujiwal, ha ḍḍuruf, ha lmuḥiṭ. Ya. D ufus iḥennan ar yiswa. Kunni ma ɣeddrem mani ifassen. Ya, wa s-tt kan kemmel inna-k, ad as-k-as-llan imsefliden, ismun leḥbaq asafar yawi-t iḥḍu-t. Ismun. Ukan ar d-ittagga ɣ ujiwal ad tẓrt, ad tẓrt. Ar asen-ittḥukku ɛicciwin lli ur yufin nafs ḍḍuruf. Ya, walli s isswan afus iḥennan adgan. Hakak, at afus-nni iḥennan, ad ur yufi lluz, ur t-yufi wargan, ur t-yufi lli tcin. Ma s isker gar ufus, ijdr-d isker gis lfaxr. Tuẓant. Lmuqarana. Ya, si Aciban. Ad daɣ gis nsfeld imik. Iɣ aɣ-tessiwes, iɣ aɣ-tessiwes. Iɣ aɣ-tessiwes. Sidi Muman. Nɛam, sidi. Tessusem talɣat-a, tessusem, tessusem. Ya, ya. Yasser ad ak-iniɣ, anniɣ ila tizi tezri, yan Kkuẓt tusdadin d ssemmus ad aɣ-sul iɣer usayes. Ma k-iḍhern iɣ sul nujja awal f talɣat-ad? Acku issent ɣilad ma nn-ikkan lxaṭer-nniw. Ilazem ad nini ilkim ad Ṛṛayes Lḥusayn Lbaz. Iyyih, iyyih, ifulki ɣikan nniɣ. D ḥetta yat tɣawsa ad nẓer manaw ad d-ikka wirgan, d mamnk a izemmim, acku ixṣṣa ad nawi ḥetta f lqiṣṭ n talɣat-ad. Ifulki, iɣ iḥaḍer nettan, ad ak-yini. Ra nẓer is rad aɣ-iḥaḍer. Walaynni ad aɣ-k-ifk beɛda kra ɣ inɣumisen, issisfiw-aɣ mennaw tɣawsiwin lli ɣ nseqsa ɣilad. Acku ad ur nettu, yattuy bahra wawal-nnes, yimin bahra, ammag-nnes iẓḍay, ula asmaqel ḥetta xilli s-ttiqqen. Titiwi-d nit fell-as ɣ ma turis, lliɣ tennit tameqqent-nnes iga-tt bedda, neɣ tamesqent: ufiɣ yan usafar ur si tufi tazzwit. Tella nit ɣ uɣaras yan iran wirgan. Ar ukan ɣinn issalla, a ur inna tteffaḥ. Inna-s xilli s-ttinin imaziɣen, inna ar ukan ɣinn issalla ṭṭeffaḥ adrar. Ṭṭeffaḥ ad as-iga. Ma iga ɣikan ɣ wammas n tirra, ma iga ɣikan lweqt lli tga tirra. أن الوضعية بقيت كما هي، لم يتغير شيء. Ur ibuddel walu. Ɣikelli s tebda s teggura. Yeɛni, ɣikelli tga ɣ tizwara tga ɣ imeggir, yeɛni, ɣaylli t-yaɣen yaɣ-t ukan sul. Yah, walaynni tiggest yiwi-s-d. Atrs yiwi-t-id. Acku ad ur nettu Aflaṭun ɣ sizwar. Si tayri, wahli, wahli, mas d Aristu, ad ur t-nkemmel. Iyyih, ad ur t-nkemmel. Wa ra t-najj ar imal ɣassad, acku ur tella tizi. Si Mumman, issusem did-k wawal, ar k bahra nsnimmir f tuggas-ad lli n-did-neɣ tgit ɣ usnaw bcay, ay, hayya. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك. Tanemmirt-nnek. Ad s-t-najj f xkad f tamimt n yimurig n Ṛṛayes Lḥusayn Lbaz, ar imal ɣassad. Ɣer ukan ha-tt-n dar kan ur za tkemmel. Waxxa, ar akka daɣ njemmeɛ, ar daɣ nessatay, ar d ukan ikemmel lxir. Ilin did-neɣ imsefliden s tuget. Tbarek Allah, meck d lmisaj ay d-ilkem ɣilad. Ɣer f unckad lli naddra. Tbarek Allah. الله يبارك فيك. Si Muḥemmed Aciban, amafran d umassan, d umedyaz, d unaẓur lli tgit, tanemmirt-nnek f igiwr-ad issusmen, tannayt-ad-nnek lli ɣ-d-niwi f imurig n Ṛṛayes Lḥusayn Lbaz. Ra k-iniɣ ar imal ɣassad iɣ t-inna Ṛebbi. Ur aɣ-iga ajmil lli s-inna Lbaz. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك. Ukan aytma d istma, nḍiy awal, iga-awen daɣ lmiɛad, ula s mazɣ awal, ɣid nit, ɣ man tizi-ad nit, imal ɣassad iɣ t-inna Ṛebbi amr-is. Ṣalaḥ Ddin Lḥanafi, Nezha Lɛalawi, Ɛebdullah Ṭaleb Ɛli, tawja n usays ɣassad, ra ken-nit najj d imurig n Ṛṛayes Lḥusayn Lbaz.